lainit kawlas katan hambai tini ni saptangka kaitor tei bini bwsarok tini kokthaingka kaitor tei bini bwsarok sapta wngkha lomung 105 ni chwng porlainai subrayung no hambai ridi bini mungwi ringdi borok bini samarokno sai man ridi bini thani rwchabdi bono lobwi rwchabdi bini bebak uanama chwngcha samungrokno sadi bini mung kotor chwngchacha thwng subrayung no naituknai rokni bwkha tongthokthwng subrayung no phiya bini fan no sai manai chaitokdi bini mwkhang no naiphai manai tongdi bo uansukma samung khlaimarokno muitok khlaidi bini soidoni samung no tei bini khukni buj samarokno muitok khlaidi o bini seleng Abraham ni bosongrok o Jacob ni bwsarok bini chongjarok hingkhe amen wngkha tini ni kokthai wngkha kaitor tei bini bwsarok kaitor bai bini bwsarok no hino bini mung kwthar chwngchacha khlaithwng subrayung no naituknai rokni subrayungni phiya bini fan sai manai chaitokdi bini mwkhang no naifaiwi man thwng bo uanama chwngcha samung khlaimarokno muitok khlaidi bo soidoni samungrokno tei bini khukni buj sakni no muitok khlaijadi o bini seleng Abraham ni bosongrok o Jacob ni bwsarok bini chongjairok amen tini kokthai achuk kaitor bai bini bwsarok.